Prezidente Repúblika deklara iha progresu ba dezenvolvimentu rekursu umanu, infraestrutura, edukasaun, saúde, ekonomia no seguransa durante ukun-an tinan 24 nia laran. Liuhusi diskursu iha serimónia komemorasaun tinan 24 restaurasaun independénsia tinan ne'e iha Tasi Tolu, Dili, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Timor-Leste uluk no agora iha diferensa, tanba kontinua hatudu progresu iha setór sira, hanesan dezenvolvimentu rekursu umanu, infraestrutura bázika, edukasaun, ekonomia, saúde, seguransa no seluk tan. Nune'e nia kontinua alerta ba lideransa hotu, sosiedade tomak no joven atu esforsu liután no servisu hamutuk hodi hadi'a di'ak liután setór hirak ne'e iha futuru. Ohin Timor-Leste projetu ida liberdade ne'ebé moris, realidade demokrasia, i moris di'ak ba povu. Sin, loos duni rai ida-ne'e muda tiha ona. Iha tinan 20 de'it muda. Ita haree povu ne'ebé moris iha seguransa. Seguransa ne'ebé iha aldeias, iha sidades. I iha mós benefísius koletivus, benefísiu ne'ebé ita hotu-hotu simu. Saida, eskola, universidade, servisu saúde, eletrisidade, estrada, konektividade. Timor-Leste ohin la'ós hanesan uluk, oin seluk, ne'ebé ita hetan iha 1975 ou iha 2002. Instituisaun ne'ebé konsolidadu liu, metin liu, infraestruturas aumenta daudaun, jerasaun joven, kualifikasaun boot liu, i rai ida-ne'e Timor-Leste konektadu liu ba mundu. I no mós moris Timor-Leste hanesan jardín ida dame, ho seguransa, toleránsia. Iha mundu ne'ebé iha funu, krize enerjia, krize hahán, krize ekonómika, finanseira, dezastre naturál, oioin. Xefe Estadu afirma, imajen Timor-Leste iha mundu di'ak tebes nu'udar Estadu demokrátiku, tanba iha toleránsia maka'as ba relijiaun no mós la iha krime organizadu. Ita país demokrátiku, rai demokrátiku, respeita liberdade, direitus fundamentais. Ita-nia imajen iha mundu internasionál kona-ba demokrasia, liberdade de imprensa, pozitivu tebetebes. Ita la iha tensaun, problemas étniku-relijiozu, krime organizadu nasionál la iha. Krime violentu reduzidu, ladún aas. Liuliu, ita kompara karik ho realidade seluk-seluk. Rai ida ke maske joven, afirma an, ita hatete an, ita hamriik nafatin iha mundu. Ita hametin relasaun ho rai belun-maluk sira, ho viziñu sira, hametin ita-nia prezensa iha rejiaun, iha planu internasionál, ho CPLP, ho ASEAN, ho Fórum Ilhas Pasífiku, ho grupu G7 plus, G7 mais, iha sistema Nasoins Unidas. Ita kumpre, ita adota konvensaun internasionál. Maske iha progresu ba setór importante sira-ne'e, maibé Ramos Horta rekoñese sei nafatin iha dezafiu, nune'e presiza servisu hamutuk atu hadi'a Timor-Leste sai nasaun ne'ebé modernu no forte. Timor-Leste ohin iha baze institusionál ida metin, oportunidade estratéjika importante di'ak ho ita-nia integrasaun rejionál i dezenvolvimentu ita-nia rekursu sira. Dezafiu boot mak ne'e, oinsá ita transforma potensiál ida-ne'e ba ativus iha kresimentu sustentável. Ho empregu ne'ebé kualifikadu ba ita-nia joven sira. I reziliénsia ekonómika di'ak liután. Ohin ita selebra, ita hatete, ita tenke kontinua ho realizmu no aten-barani ho determinasaun. Dezafiu ba ita, konvite ba ita hotu-hotu, lideransa i sosiedade tomak, mak ida-ne'e. Ita buka halo ita-nia rai ne'e modernu liu, forte liu, riku liu, produtivu no empreendedór. Integradu rejionalmente, maibé nafatin defende ita-nia soberania. Dezafiu ba ita mós haksoit ba dijitalizasaun, inovasaun, kriatividade. Ekonomia verde, ekonomia azúl, ne'ebé sustentável, reziliente. Komemorasaun ba restaurasaun independénsia tinan ne'e ho tema Hamutuk Ita Harii Pátria Ida Ne'ebé Justu, Inkluziva no Reziliente Liután. Serimónia restaurasaun independénsia ne'ebé hala'o iha Tasitolu ne'e partisipa husi bainaka importante sira, hanesan Vise-Primeiru-Ministru Austrália, Sekretáriu-Jerál ASEAN, no konvidadu sira iha rai-laran, no mós komunidade sira iha kapitál Dili. Agostinho da Costa, GMN.